Helo, dyma'r fideo olaf o'n cyfres Catalysis, lle byddaf yn dangos i chi sut mae catalyddion yn cael ei defnyddio ym mywyd pob dydd. Mae byd catalysis yn enfawr. Mae o'n cwmpas ac yn effeithio ar lawer o agweddau ar ein bywydau bob dydd. Efallai na fyddwch chi yn ei sylweddoli. Yn y fideo hwn, byddwn yn ymdrin â rai enghreifftiau cŵl o catalyddion, a chredaf y byddwch yn synnu y gallech fod wedi bod yn defnyddio catalyddion ar hyd eich oes. Yr enghraifft gyntaf yw'r un hynaf, byrrym. Mae wedi bod yn bresennol mewn bara ers 5,000 cc, pan ddefnyddiodd yr eifftiad gyntaf. Fodd bynnag, credwyd ei fod yn wyrth ar y pryd, ac ni chafodd ei ddefnyddio'n bwrbasol wrth bob i bara tan 1,000 cc. Mae byrrym bellach yn facteriwm adnabyddus a chyffredin sydd ag ensymau, sy'n catalyddion biolegol, a all draws newid gluwcos sy'n siwgr i mewn i carbon dioxid. Dyma sy'n achosi i fara godi. Enghraifft arall o le ryfedd o defnyddio'r catalyddion yw awyrennau. Yn y gorffennol, fe wnaeth nwy gwenwynig o'r enw oson, O3, wneud pobl yn sâl yn ystod hediadau uchder uchel cynnar. Mae oson yn rhan hanfodol o'r awyrgylch, sydd yn hamddiffyn rhag ymbalydredd uwchfoeled dwys yr haul. Ond mae hefyd yn nwy adweithiol iawn sy'n cael ei gynhyrchu trwy adweithio llygredd o geir, ffatrïoedd ac awyrennau o golau haul. Ers dyddiau cynnar hedfan, mae cymegwr wedi datblygu troswyr oson catalig sy'n enghraifft o catalyddion heterogenaidd i wella'r mater hwn. Maent yn trosi'r nwy gwenwynig yn nwyon diogel a gellir ei anadlu fel ocsigen a nitrogen. Maent wedi eu cynnwys yn haban yr awyren ac yn caniatáu ar gyfer hediadau hirach a mwy diogel. Felly chi bod hefyd wedi clywed am y tyllau sy'n datblygu yn yr haen ozon o amgylch y ddaear, oherwydd bod yr un nwy yn peryglus yn cael ei ryddhau o ffatrïoedd ceir ac awyrennau. Wel, mae'r un math o ddyfeisiau'n cael ei defnyddio i drwysio'r tyllau hyn ac arbed y blaned rhag cynhesu byd eang. Ar gyfer ein trydydd enghraifft, rydyn ni'n mynd i ystyried catalysis wrth i ni gamu i fyd elfychiadau cyfrifiadurol. Fodd bynnag, nid ydym yn siarad am yr elfychiadau a welwn mewn gemau fideo. Mae'n llawer mwy na hyn. Mae cymegwr bellach yn defnyddio uwch gyfrifiaduron sy'n llawer mwy pwerus na cyfrifiaduron reolaeth rydyn ni'n ei defnyddio, i ragweld sut y bydd catalyddion yn ymateb yn y byd go iawn. Gwneir llawer o catalyddion o fetelau gwerthfawr a ffrin o gramen ein deiar, fel aer a phlatnwm, ac mae elfychu sut maent yn ymateb o dan lawer o wahanol modau yn ddefnyddiol iawn, oherwydd ei fod yn arbed miliynau o bunnoedd mewn deunyddiau sy'n cael ei gwastraffu. Mae cymegwyd yn helpu amddiffyn yr amgylchedd wrth ddylunio catalyddion newydd trwy ddefnyddio elfychiadau, yn hyrtach nag arbrofion labordy, oherwydd leihau llygredd diwydiannol a ryddhau'r niwion niweidiol y soniwyd amdanynt yn gynharach. Mae hyn hefyd yn helpu cymegwyr i berfformio arbrofion gyda mwy o ddiogelwch, wrth i gymegau gael eu profi bron cyn i'r adwaith ddigwydd mewn labordy. A oes unrhyw gefnogwyr chwaraeon moduro allan yna? Mae catalyddion yn dod yn fwy pwysig yn y gamp hon a chwaraeon eraill. Ar hyn o bryd, mae llawer o geir rasio wedi ei gwneud o gyfansoddion ffibr carbon sy'n gryf ac yn ddrud, ond unwaith maen nhw'n torri, maen nhw'n anodd eu trwsio. Ond mae tîm o gymegwyr dan arweiniad Dr. Was ym Mhrifysgol Caerdydd yn creu deunyddiau'n hunan iachad a allai chwildroi sut mae cyfansoddion yn cael eu defnyddio. Gyda llaw, mae Dr. Was yn arbenigwr Catalysis sy'n arwain y byd, ac mae'n gyfarwyddwr sefydliad Catalysis Caerdydd, sy'n gyfleuster enfawr wedi ei neilltuo'n benodol ar gyfer ymchwilio a datblygu catalyddion fel y rhain yma yn Ne Cymru. Mae gan y cyfansoddion hunan iachau hyn gatalyddion resin a ffocedi o resin heb ymateb sydd wedi ei chwistrellu i'r cyfansoddion ffibr carbon wrth iddynt cael ei gwneud. Dyma enghraifft o gatalydd homogenaidd. Pan fydd y bocedi hyn yn ffrwydro wrth gael ei taro gan achosi toriad, mae'r catalydd yn adweithio'n hyndod o gyflym gyda resin i gau unrhyw craciau sy'n ymddangos yn y deunydd. Gellir defnyddio dechnoleg hon hefyd wrth greu awyrennau gan ganiatáu doriadau bach gael eu hatgyweirio ar unwaith gan gerrig bach, cenllysg neu adar sy'n hedfan. Mae gwyddonwyr hyd yn oed yn edrych ar gynnwys llifyn fflwroleol ym mhocedi catalydd y resin.
Ar ôl hedfan, gall yr awyren gael golau UV wedi disgleirio drosti i ddatgelu unrhyw rannau lle mae'r corff yr awyren wedi'i hunain wella. Mae hyn yn caniatáu i grywiau ar y ddaear nodi a thrwysio ardaloedd sydd wedi eu difrodi yn gyflym. Rydym i gyd yn gwybod bod dŵr yn angenreidiol mewn bywyd, ni allwch oroesi am fwy na thrydiau hebddo. Fodd bynnag, mae llawer o litrau'r dydd yn cael ei wastraffu trwy ddŵr llwyd, o offer cegin fel sinciau a pheriannau golchi. Mae'n dal yn gymarol lan, ond ddim yn ddigon diogel i'w yfed. Mae tîm arall o ymchwilwyr yn sefydliad Catalysis Caerdydd, dan arweiniad Dr Jennifer Edwards, yn dylunio catalydd sy'n gallu glanhau'r dŵr hwn a'i wneud yn yfadwy. Mae'n gweithio trwy anfon ceryn trydan trwy'r dŵr llwyd yn eich cartref. Mae hyn yn hollti'r moleciwlau dŵr i hydrogen ac ocsigen. Mae catalydd hydrogenaidd wedi'i wneud o aer wedi ei osod ar hyd gwely'r bibell, sydd wedyn yn caniatáu'r atomau hydrogen ac ocsigen, ail gyfuno i'w folecl arall o'r enw hydrogen peroxid. Mae hydrogen peroxid yn gweithredu fel canydd ac yn gallu lladd bron pob microb, a thrwy hynny mae'n glanhau'r dŵr. Gwneir y canydd mewn crynodiadau isel iawn ac mae'r rhan fwyaf yn cael ei diraddio yn ôl i'r dŵr cyn cyrraedd eich tapiau, felly mae'n ddiogel i'w yfed. Nawr, rydyn ni'n edrych i'r awyr ac yn meddwl am yr hyn sydd yn tu hwnt i'r atmosffer. Datblygwyd rocedi cyntaf oedd y thanwydd solid yn 1232 yn yr hyn a elwir bellach yn Siena, ac roeddent yn debyg iawn i dan y gwyllt modern. Ond dim ond tan 1926 y defnyddiwyd rocedi tanwydd hylif. Ar hyn o bryd, mae gan danwydd hylif roced ychydig o broblemau y mae angen ei ddatrys, o hyd megis oedi tanio, perfformiad gwael ac anawsteriau storio. Mae cymegwyr yn edrych i mewn i ffyrdd y gellir cymysgu catalydd homogenaidd hylifol, a'r tanwydd i helpu i wella materion, perfformiad gwael. Gallai'r ymchwil hon ein helpu i deithio'n hirach a chymhellach yn y gofod, gan ganiatáu ni archwilio ymhellach i'n cysawd yr haul ac efallai hyd yn oed y tu hwn. Mae'n esiampl olaf yn ymwneud â rhywbeth rydych chi'n ei defnyddio bob dydd. Nid yn unig y defnyddir catalyddion wrth gynhyrchu plastigau, ond ers 1950 mae'r byd wedi cynhyrchu tua 9 biliwn o dunelli metrig o blastig, ac mae 5 miliwn o rain wedi ei troi yn wastraff. Mae llygredd plastig yn ganlyniad le i lawer o bethau rydyn ni fel cymdeithas yn ei gwneud, gan gael ei gwaredu mewn safleoedd tirlenwi, neu ei taflu ar y llawr gan pobl sy'n sborela. Mae'n eistedd yno am ganrifoedd a bydd yn torri i lawr, yn cael ei golchi'n araf i ffynonellau dŵr ac mae'n llosgi'r deunyddiau hyn yn amriodol yn creu llygredd aer. Er mwyn helpu i atal plastig o'r model pellach, rhag dod i'r ymgylchedd, gallwn defnyddio diraddiad thermogatalig. Dyma lle rydyn ni'n ychwanegu catalydd ar dymheredd uchel i'r plastig o safleoedd tirlenwi wrth iddyn nhw cael eu cynhesu i cyflwr hylifol. Naillai i algylchu'r plastig neu'n torri'n danwydd. Trwy hylifio gwastraff plastig solid a nwy, hydrogen ar dymheredd uchel, gallwch gynhyrchu hydrocarbonau hylif, sy'n gadwyni hir o garbonau a hydrogenau. Pan ychwanegir y catalyddion at hyn, gallwn ffurfio hydrocarbonau hyd byrrach yn barod i'w ail ddefnyddio fel tanwydd. Mae hyn yn lleihau llygredd ac yn hanfodol ar gyfer dyfodol glân. Dim ond ychydig o enghreifftiau o wahanol gatalyddion yw'r rhain, ac mae llawer mwy yn cael ei ddefnyddio ledled y byd, nag y gallwn ei ddisgrifio yn y fideo hon heddiw. Newch ychydig o ymchwil eich hun a gweld faint o enghreifftau eraill, y gallwch chi ddod o hyd iddynt. Rydyn ni'n gobeithio bod y fideos hyn wedi eich ysbrydoli a phwy a wyr yn y dyfodol, y gallech chi fod yr un sy'n dyfeisio'r genhedlaeth nesaf o gatalyddion. Dyma ni wedi cyrraedd diwedd ein cyfres fideo. Beth am fynd ymlaen a chymryd y cwis diwedd pwnc i'ch brofi eich gwybodaeth. Diolch am wylio, gobeithio eich bod wedi cael hwyl yn gwrando. Gobeithio eich gweld chi eto cyn bo hir. Hwyl fawr.